mi harakataki divihi rajya mifada harakataka beenun jehifawa emme beenun jehifawa dandiwaligga intizam korave harakat mi harakatuge adu divihi rajyege hurahun diga emme uturu keleyin fetegen emme dekunu adduwa fuammalaka hamayin gos rajyen beeruge hisabataka ves forma alwada ummeedu kuran muslimunnara adi ghair muslimun ves mi harakatuge adu ehumuga shamil wane kamuge ummeedus kuran Jamia Salaf Upedunisra Agune Masekuro Menane Eki Miharu available Huriha means a Benukogeng Islami Dawat Divirajya Fetrum. Egotung Ingires Bahun Dawat Dinuma Abadus Ferunisura's Masekataka Kurum Egotung Jamia Salaf Befulako Peace Conference and attend Duko Etanum Dive Ingires Mihar Peace TV Fenagina Bavar රාජ්‍යයේ හබරුදී අදි රාජ්‍යයෙන් ඔමද දවවද්දී හෙදුණු දැන් ඒ රුස්සුරවස් අලගොණුමෙන් අයි විශ්නමුන් අනේ ඉංග්‍රීසි බහුන් ඉවෙන්ට් බාව එගොතුන් කුරි මාසෙකතුගේ නතිජායි මියදු අලගොණුමෙන් මිහාර අල්ලාහ් රාත් කරවේ ඉවෙන්ට් බේවමු මාසෙක කුරියගස් මිහාර දෙමියති වර බොඩ කාර්ය ඉවෙන්ට් මිකමු මියදාහමෙන් ආර අලගොණුමෙන් වර උපදායක දන්නවා බේනු MNDF mes wara furiyam ibbaadu me devwanaka vidalapati adi customs Maldives customs services adi ege iturun TV national Maldives broadcast MNBC mes emoge furiyam ibbaadu devwanaka vidalapati adi ege iturun sarukaru muassasa midenne muassasata go iturun mes algon menna me wara baaru VFR verin sponsors main sponsors co-sponsors gotu adi ege ituru warbar ehige gotu ekikandata go involve moge befulong staff medel go warbar egotu involve koggam event kuriyadane ada meega algondu me vishna the call me furutha event me ati the call 2009 iradu koreviyam algondu men ummidaki me call the call laki komme aharaku es continuous ko baavwan event komme aharaku me event onna goten algondu iradu me maseke kurane den adiham me frusa danwan beenu mane komme aharaku event baavwar algondu beenu mane en aharabu anen aharu e event ki fula kulagada bodu event ek gotu hada en aharabu anen aharu මේ concept මෑගනුක විදි design of අනේ zuwanuන්න target එකක් ගෙන් දැන් අස් මේ හොන්න බදාලා මේ හොන්න මේ එක හින්වම ජේ කාලා නොනියම් කමුදා ගොත එතෙන් මේ message spread වා ගොයි දැන් මහට ඒක හල ගොතක දක්කාලෝ මේ වෙනවා මේ event එක අලුණම් බේනුම් කුරාණි හැම සීදා professional lighting आदि professional sound equipments බේනුම් කුරාණි den algon hama gamas wara hama satek pondu yagin ka inshallah deren hami sound light ade tirega hama eves rakken algon bodam me incorporate ko found den theme ka ves life nani subtle serene gotakan hadaf barani hin hama jehe mood ek da furtama miha ko me ane helage me vilata utere misaka travel ko gen dairu enia fenne chisa miha ko ala mi kamer realize wege kuriya dairu ena kuriya dane ko den me fahon mi concept ke tere mi fennani mi call ge logo fenna tami call ge logo mi fennani ancient Egyptian wall ge lifa honna got emboss wegen datan den ei astumi ge concept ki mi asloba mega men sponsor nagan nesum men me dini kamuka befa den rajyega ekakanta kurang ole kudinna hiteru me salafuge mikala horiya kamuka de iturum steenataga antaru masay kora horiya marata kabis ennesu degen horiya hiyen hama egen horiya motuga de
Maldives National Broadcasting Corporation me Jamiyat Salafun me rawa program ka bagul me bayarwi hamawara muhimmo wara ma maqsadika me Miharis television Maldives sa dehrajye gadun me kawmuge fardunga femwaru hinga harakayataka adi jamaat femwaru hinga harakayatu sagun menna bewun waru komidani bayar wamun e agun men kabul kura gotuga hurihay memvis masike kuwani kawmuge hewa labya kawmuge rayitum meduga helun terikan eki daira ituru kurmattaka එහෙම ඒගොතුන් කරවේ මසකෙතෝග හගීගතුග බ්‍රෝඩ්කාස්ට් උන්ග හැසියතුන් ආවුන බෑවර උමකීහම කොම්මෙහෙම විස් කුරන් ජෙහෙන කමක ආවුන දෙකනේ ඒ මිදන්නවා කන්තත්ත රාවා මිසාලක සලෆුම් මිකන් රාවායර ජමීත සලෆක ටීවී ස්ටේෂන් විස්නේ රේඩියෝ ස්ටේෂන් විස්නේ නූ හෙ විස්නුනේ එහෙම මීඩියාග වසීලත්තකුම් මේ බෑවරවේ මීඩියා මේ රයිතුනා හැම මාලුමාත් ගේ ඉස්තේෆරාකම් වාති මීඩියාග සිම්මාන් එබෝයි mi gotak kurave muhimmu kantatta raituna hame against no ehem wima e maqsadu ga me Maldives National Broadcasting Corporation me kamuga me baaveri MNDF ki tibefuna engolana fadan government ge gaawni wajib ada kurumane kunnairu dive sipaange ko mihege huwaage wes emme kurige mannani islam deena dive rajye difaa kurumuga tedwerikama amanattirkamga demihur mashahin kya farun fashani ehma deen difaa kurun ei government wajibekam awun dekken hama hemme government divesifan code of ethics ge furtam asas kamga mennani islami aqida ga sabit ve tibun ehma migotak mikankan as government lazim ab kure government komme sifange mihaki dini furiha bingadegga gaambe hur mihekabun ehma mifada bodu event rajyega mi level ge hingamun dairu government komme dive sifange miheku mikamuga baare migen diben wa faadan hoduma ki government na dibe war bodu ufade fakhore hembima government mikamuga baare ad me event ka komen customer no ane sarkar guriya daari jamaat takum ferigen ane jumlagato mujtama ge mmves nikah event ka baarumuge maqsad kisama ei tibe funasinge wadanan fada me algonmenge asmagan asasaki istandi ane me be binahmati ama huriya kamebes gaanu tabes ade egitura mege values taka achievers ema customer kevisa me gotun ama abada abadu henga agandaka me komme maha ko faru hennames dini hedun teri kurum gotun kantata kuramun datane ad mujtama tereng me annani me huriya institution taka bes mihu ehma mujtama bina kori waraka agida wargadu kuruma ad dini hedun turge dur kori waraka ehma nusida gotu kamitantana besega asarta qur'an ehma egotun algon mens mega me baari wani algon men ramsi gotu kunnenu ama amali gotu crc faratuns baari wani migo Dr. Bilal Phillips ki agiyotu ka miyogotu ingiresi bahum wahak dakwa me holaunge islam ilmanatren emme kunna bus ebbe fulkam gadan ade henno islam dina war gina khidmat kurwa argina fattali wara mate fem war ka islam din dirasa kurwa hori duniya dinu ge malumat war ragala honne be fule asako zuwanu ge mand war magabul be fule kam hemema de zuwanun war ragala kam kam mi wara nago demi sele faratum hingamungan program daga itur kolle onu wara nago wara khas wara benun teri bolekama awon dekeni Dr. Amina Bilal Phillips ki awla fattakiyamun aru emme futtawanun tawhida vehegotum ingres mahum wara puriham gotegga lefawa fatak Amina Bilal Phillips ki fahkanga sufedunu daayenge tere wala aghori daayenge hame ena taqrir tak awuna kore ummid khone wala rangaw asar rajya quran kama rajya zuwan quran kama awun ummid khone barabaru tedu hagigi information eba jihe awun menna dibe envima salafun mi hingawa eki program ta
algon dekeni ei wara muhimmo gauma wara beenum teri program take gotuga algon hamga amas kabul koni